Policía arresta con el dos personas durante el bypass operation na 12 para lugar, alina Sontri y Napasunanka anoche. El personal del Police Station 11 ya conducí operation contra droga ilegal. Alina Barangay Sontri resulta del arresto de este si Elmer Gumpit Memper, alias Chloe, 22 años, residente de alina mencionado lugar. El su compañero ya puede escapar, ya puede conocer como si Tahir Aripin, residente de Santa Catalina. El sospecha vende con el droga na operativa na valor de 300 pesos. Ya recubrí na su posesión el un paquete de sospecho shabu, el 300 pesos marcausen y el mga drug paraphernalia. Sospecho detenido ara alina celda del Police Station 11. Mientras tanto, el personaje del Police Station 7 ya conduce también bypass operation alina Lantawan, Barangay de Pasunanka. Ya puede también arresta con este si Gilbert Johnston Idagoy, 48 años, residente de alina mencionado lugar. Con él confiscal 5 paquetes de sospecho shabu y el 500 pesos marcausen. Sospecho y el confiscado item sa liba para alina Crime Lab para el examinación. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.